ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯃꯒꯤ 364 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯂꯔꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-6 ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯅꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕ ꯌꯨꯝꯑꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯅꯤꯡꯒꯧꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-6 ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯨꯗꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯆꯈꯤꯁꯅꯨ ꯂꯦꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯔ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯒ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯊꯥꯀꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯈꯔꯈꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-6 ꯑꯃꯒ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯔꯄꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯕꯨ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯝ 3-4ꯗꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯂꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯋꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯉꯝꯖꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗ ꯍꯟꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯍꯪꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯜꯂꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗු ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯕꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯕ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ
Kari matao no, nipa shibo. Maming matao shuay hang hodreni. Mashibo angaw fay oira basala. Maang hay basida achum bakadilay. Mafamasitam na mahang na matao karam na lakbi no. Ay kongol lira kiban. Hoy dahay. Tuwa malak sarasani. Tamyatel kulasi awana bum namak ay nasamu mayong yada. Asi hayra mahang mayong mga maran niya itam na sangay. Mahang nasangwag matamda. Karong nga siri. Mamit mamay pangli. Masilada. Kari kong wahis fantang na bakara sunggang mangamliya ay na tawag layla. Maduda mahak haraw doon na karong imanakta sang silaga. Itaw hoksang tu na pagatpiro. Itaw gimateng ay na kaurang na ngay riban itaw. Isa siling bakot pang nambira ra. Karam tawri itaw. Karong mga ado hayraga. Masil da kari kong wahay kara hayraga ingit tawri. Matamas sila masani palay ngam tsangai. Ado kong mapada. Baba. Nasa kari kong mamatahay sagi. Baba na masida. Wayabi kadra. Tole na. Ipagi laingam. Nang hay kadrubudo ay kangi. Madudi ipa yabang amloy. Ipa na hay kibdo na hakawra bra. Nang na ay mateng pangi hay na. Sila kumikup. Nang na mateng pango kumatamda. Napahat pagipap nang nasin gadabani. Madu kaidang nang kaufaday. Laingam na hay ribuwa sin amani. Tole na hay ribasin amani. Laingam wa makatabang amdi. Mapan zap talaga hayrak padada. Tumay na amok ngayaw may tong pura gatokay. Ngayhaki matung da amok lusi siya nga i. Ibong kullasida. Pagtamay amadi. Makoy miyoy karatong dari. Langam maliyaw ko'y siloy na mag-iyawra rin. Ay ko'y yung masida sangli. Nahakpong ngay doon na lahaw. Amok na tokpira o. Para prap tole na doon. Haraw may tong pura gatokay. Ure mahak na. Langam maliyat hay may. Gangti layrong lamadi. Asim makoy si layrang libato. Pagtamay amadi mahakiloy na bisiyaw rin. Nakoy sing dilak labra. Ontok ng mga ayda. Numit karan ni mamangda. Kulasi tadok lamnaga miyoy karamasusat krabani. Makoy kulasi da makata ni layning di hay na masamang suhay kibani. Pare nakoy lak labadi makoy awarapang nakoy ni men silagani. Nakoy nauna yung masyadra baso. Makoy ni layram liba yung singado da layba yara ganina. Baut hamay lang namati. Lak liba ni pak harada na. Oza may ba? Madum na itaw bikan ho. Ay ko'y mamangi matamda layram ba yung ingkola da dumang yung kay sagat ay ko'y laysigi. Masimatang ayaba pibiyo do. Tole na. Amo ba oira baso na ko'y na fagani kanda do magtaujaw da. Ado po baut hamay. Na ko'y miyam suwari ni. Kakalaw mangwala si Deren na potawlo. Baut hamay nang gaayga. Ako pa aruwari masyana gadabalay. Nasabo di waram lagani. Ado po yan akasyom dalay toro. Makoy ni kaklo no wari makakisarami. Tole na. Inaw. Nakoy umanglen kulado po. Kara magpiwam dali hawri pagi. Nahangadi ako'y wadidap anapazyan. Sekpal sangbal law amadi lang kaya singsuta ihay na pautay. Madun makaram na tawri. Tatolen. Madugi wado batok na sida. Like rabi. Aygi lisa sing amadi imay pa kunjami yamadugi kalagay makatana. Umanglen kulado ningsing mapamday. Ada makana sugay na ahang bahana gum na umang amagum ada maglahaw rin na masigi wadi to kasi pauthamay ay nanguda kayo mataghangi pauthamay na ayo hay biyo zamay ba o sana apam ba nanawoy ba ay natengpang mangamgada ba kari lay bagi hay biyo tole na ibang pauthamay nang naghangada ba di tamyatil kulasi Yak na balang ko isyan sila kalayri ba ni. Aduga man na, kung si kway di fataba oiri ba si hogsik. Song pagi masani pa syuti ni. Maang kula si lang ko isyan singa dabagi. Yak na bakaya alam hang ingkang tumaw sa saksak kilaga. Ay koya siya landa halari. Masida, nang ioy asaw ba tawda nga masu ay na mataw tayo ni. Baut hamay na. Kanino hari ba sibo? O zamay ba? Pari. Maduda ay kari mateng pang mangamgada pa no haibit so haibiwid na. Tole na. Atay tawgada pa nati ibang mapaputhamay. Nahang na sot hiya do.
mahangna leibam fam adu khangtok lab matongda mahakpo thiam loduna pukning adu olhan gadabani nang natra masi kanana sungam loi haibasi aina thasabani mahaki matau paite maksu yakna bani haidna khankrabani nang nadi mamangi matamdi nasana naugumna nungsina loina khidana nang na amuk thang thausilagi masigi wasi nauna thungliri miyoi singa sigi mafumda aina khangana bapamdi henmi pai thapai gidana nauna khullasi da laklarabada ngai du makoi masashi khullasi da amuk laining da poklakani aina horel midang hoyangi matamda nang sothi ga una hanaba poram madu aina yalagi pare nasasu waram lagani potharo lago makoi pauthamai langam makoi imnung singa do loina mak thunglarabada harau ba amari fonglok lamia mai ba tolenas matamdi haujin khi numit asigi nungthil matam yausilok laba kanda karong odo masabudi fagalak le haibu wangang ba khotdi inthi ngai ngamdri mahaki wakhal asida kauba laitra ba haina taratna thamoi nungan da sona pangan ba khoyum lai masani pa mamitra pandu khoyum lai dugi koloi minglen da sola ga lairi masila da haidok ngamdros hek haibi yabaga tolena sida haigi haina mak khan khabadi minglen adu bu khanglabadi amai ba tolena tarai mai thiba pi ba sungam godri nungthil gi matama sida amai ba tolen wakhala maka khalam ma ki ka du da leina horen pora masi mai paklaba aduga lei pai ba khoyum lai sigina kamdo mak hausik nongni asimadi tamya thel kullasida mak na landaratri adu kullasi thadok lamlaga satyo makoi singa dudi mahaka mayok nadra alge matam choin oisilam lagani aduga matau karamna kullasida nongna thongli ba makoi singa sige masadana karisu tawduni yawrakliba masisu angakpo wahangamadi oisri masina to khaina thamkhraga aina hausik maru oina thaudang pangthokadabasi tamya thel kullasgi lampak mayai de leiriba yai tamagi mitamdo madu karama phibam da leiriba ge haibado hana yengthuklu da bayar dawri athu matam na mak ya kairak leine haibasi aina khanglabani isa sinaga marolama sondam nadam boin hek tawradana khangde ai thabak mayai sidai gudo pakang magi mami tamna ikoi ne lairi basiso sik poi na bai taw ni ngasin michiri asi hairga tolen kana si takam na tamya thel kulgi lampak adom tumina sekri mang yai tamadu mi tamadu ya kaya ka duri bra kayam wa li bagi hair di yang sin bo oina adu laingam mahaki ka da nungsuk nungsana lairi mang khali ba setai karinati lep laidana nungti numit khudingi mahaki nonglam dagi manglan chara sa manaba manglan chara laikidra mahaki mapu bo adu urga lairi sela sila ona khudang parga singada bagi mak tawi mapu boki thawai mire ladana nok fet ka tawdra karim ka thaina minok amanok laga nang bu kayam koina miram lena sida laigi hairi no sela sila o haina mahut parga singada bagi hekam tawrami mashini mahakna mapaga akuba wa ma khana ningli basi adu mapa tolena sina na thaira laira bani na haifam taw ma khanglamti magi kusiya kon bisigi matik miyain mangla na sina karibu tak lebano karibu oira kadribu no haibu khangtok na kayar ko na bani adu bo khangtok padi ngamlamdi numit asigi nungthil gi matam asida nakala somna mukam dawri kunteng khulado numit singum kharni gi mangda makoi singado amata tompok ki mayum madu sangna drabani mapa adu sumangai miya madu sanghandri tompok adu mong matom itau tawi haidne sanglu bamiyoi singsu phudna sayra na tai kudai sadna thawai sining site hinglaga thoklaki ba khara yaw khibadagi makoi kanam da sangna drabani yom madu khakhu adu da tompok adu di masak mong adu miyoi yoba mandri saing saba sa amagumdari miyoi bagi issue lagi hingbagi miyoi gumlari mami adu tarau pangla mayad isang ikhiyo ikayo itai masak adu sumayang siri kang sali sarung akta thindok laglai mahaki masase pom namang sumat yai purabi fatrabi koyum lai no sungkrabani mahaki dihe pom namang hausik mang tak labani adu bo hausik hau kana sumaki yeng silatri hek yeng wada mahak ubami kupta miyo adu soidna wan tharaga sibu sigani hayage matik saktam thikraba hanagi tompok adu natri mami adunu iraw lawra tana maku na tawdari ngasi numit asida
tongpokki mapa ahal oirabado sirabasu sanglabasu masagi manakta mak lona tomina sangsilagi haina mak khalami adu nungthilgi matama sidana thairaga maki mayum mongo marani yaidu sangpani yamung adu masangla I masagi kada sanglaga yenglam kanda masani pa tompok ado masado sangtrong sang makong makut ado sarung ngakta ngairaga tingthoknaga leirami mamit adu iraw lawra pangto siba makti siri masiladuda sauhoi kaibo shamuk nangi makong adu sangna phamung adu da yan tharaga famlaga mapa sang ibadu yeng phalong song silakpani mapa hawi matam oirabado lawai lempu adu da maya sauna sanglabaduna kakong sikkadaga makuk tudagi thokpa ikheng singdo zero haina singselani ahalgi matam oirabado khudak adu da tarai na masamang halabni karambu tawbudriba karibu oirakadriba haibado khangba ngammanati konteng khullasi hausi phibam ita tadri nakala sumna kamdawri singnung khulladudani suklaba mamlaba singnung khul napitana thallaba miyoi kana leitraba itak taklaba khulladuda numis singung kharanigi mangdigi mathanata leijaraklibani mingamba hausikti fatabagi wakhal thadokli shu nomlaga mahakna masana mafamadud lei paliba haira uhaina singamana masing sharga numis singung kharani silairaklibani mahaki hana leiramba yummatasu mapung hana pungsi sidokraba pungloi khrabni mangi matamda ngasidi ai wakhal punging masida karigumba inot amapu laida mamangi matamda sangbana raba mafung kuding taruna yengbada punging huningai oina leiramlaba ulgi miyam pumnamak hausikti loina maktakri makoina saramba taru yum singsu napi amadi upal na thanjinkri haibu amuk mamangi matawgu mihat mi pul yawdra khuran chinthi yawdra singing ko lasibo amuk nauni hingan bang amgadrani ram tauna aina madu pum ngamgani hogi kunjam yam pum namakti kunteng khula loina makhawgi lairam lagani aigi sak uda makhoi yam aibu talag khatki hairagani masipun aigi ipo ida thoklo haidna tamlam thokri banidna imalai hingsabi disu adumak thawai ngamna thakrabani mamangi matamda pari numit afaba ma yenglaga aina soidna maki kunteng kul set sirabasu sanglabasu iral yazna aina makhong khar turga kunjamiya mat haiserguni khoirina fum tafum masida amuk hanne laklaro hanaguna puksel khoijin manana panminara si haidna aina hairguni makhoina suya fum thoi lanjaraba sangjaraklaba ai phawdi makhoina ngapfibam thoina mathanata angawba amugo maki nauna saraba yummaduki mangola da famlaga murum soli matam nungthilgi matam di haugjinki numidang warangi matam du yausilga kanda nakalla somna mukam dari tamya thel khullas de leiba miyoi singado wakal fana awaba singado kauphunga ba hotna zerabasu mamsilga matam yaurabadi kithi kirum itau tarami mapali pal amata thoknadi tolen ge mayumdani mahangna numit kharani asi honglakliba mong matau tauriba mong matau masani palangangi masi urabada amuksu nungai jiramde numidang warangi matam asida mahang mangola da famlaga wakhala makhala isani palainga masibo ai iteng pangni aina panganu haina yada bakitama wakhal pungning masibo tayo nakrabasala khangjeda angang oiringi matam digi ningai sangdana bada asukki matik ningai kankraba marai kankraba isani pani mayamba maniya sin karam tawur aina mahaki mafamda sinage khaliba matik miyayamadi shanagi lob asibo mahakbo haraw longning kigadrani ipagibong umani mani adudia somda chakho madomda mamalo siyamadi mabuk tharik thaga wari sanargalai mahaki loinabi nauna yum masida tilrebidusu mating iting pangadana sillangi mitai lona do mapung phana khangrabasu khara ngang basakpadi khangi masil mangna lon thokpa ngamdrabasu mani mapana kaubudigi thoglai aduga
바바 kari haibano tolena launi asida phamu launi ipa isha wari khara sashini manina baba babana haigadabado haidin nasaina kariyumum ta haisaki inau lai ngamasi ngasi nongni asini hena nahan mak haidagi piwam soksin mugum masida nungsim ngzanan onglagalai maki mifam akoi basi khamtek pugum mubugum tawri adugo saksu inthi nungaina chadi sakhom amani khuplam laga adumak hektamak tokri masi ai kaya nungai sidi babun amukte yengsin biudo aina kari dawrabano haidna hanglabasu kashu tawdi haidna mathanda lehen bigo haidna hektamak hai nasai wakhala mathokri tolena aishu khali bani ni bungo nanau lai ngamase nangna khara yang senra ngang sakrabadi yaroi dawri mahakse marai bakase tongan lambi amada thai khigedroi bara khangdeni ipagi mahut men silawgadaba masana maranai samamayuk yagadabadi makhaktani hayengwai ipana sonsilaklaba halgi matam oiraba kanda nangana nau lai ngamasigana thaigak phaina puhaugudribani masida nanau lai ngamasi makong somhaudrabadi maki masasida loinribe matik miyayasina masasibu sasinna nongmana tragan nongmadi fattabagi koyom nungoduda sangkigadribani kupsin kigadribani are masina tongan krega ipa nangi na fondo wahangamakak hangi midang oyangi matamasida manina pabana haibiningmado haibiyo nasadumak munna tazagi tolena ibungo shiba sangba thawai panba kayong miwoiba natragana jiba panba oina poklabadi masi hauna san poklabadi shiba tabani sirabasu mapuk langwa lamada pokpa tabani ipana zik hangudriyo hangasi na hanghai khangjin kumakkan munna wakhal khallaga kumakkarabani shumna taibang miwoiba ama oina leiraga kudong thiba kaya sip nathai dina sielaga hingbaga isada karigamba tawba ngambagi matik miyai khara loinaraga yeknaba manga tubat thachilakpa singada madubu nathai hallaga ai khoina khulau pagaudna punsi lambiya si chatpa karamana pami mani nokfe tawraga baba nasaidi ishagi ima pungdigi loisirakpa sama panggala sigal loina duna yengnaba kayado bukidana nathairegu su senjaro makhoibo aina hawai tharabsu tha ngamnaba samu mayong yaraga aigi ponsi lambiyedu kaiduna lengduna sumna sasabadu madum pamchai manigi pakumasida khangdei mahangna sinagadriba matik miyai pumnabaksi masani pamanyasina lauksilo kauba yaroi masani pamanyasina pamdi haibado magi pakumasida khangnami tolena sor sangna hontaraga ipana khalliba thabak asiga ibango nahang pamliba sigadi onthokna khenagadrida hingun ibango yeknabana krik sound akoi basida langoi sallaga lairibani asigi sumatakta nang sumna misamam oina samumayong yaba haibasi oi thoktrama manglani pakta manglan duna sijagi haibasi manargadrabani langam loi manglang ipakadoibango napa aina pigadriba matik mayaya sina hinawu shana nahangna langam draba ipakadu taraina lanmungum gudribani nango masita sing lausin mapamdrabra manina baba nasa aigida haisaki wani ai koyum lai matik mya ishada kare suloin na jaba pamdi sumna gi taibang miyoi po oina adumak ima pungni loin rakpasi masida mak laisaki aigi hena khutsing missing na sharit charasu tamjagani asi khakta sunatana yekna ba pangan ba kayabu kodum sana bagidamakta karam na mayuk nagani haibado madu nasa aina poram pon magado tamsinjagi babana su akhang ngai nasar takpiudo amai batolen thamoi pelamai isa dani dana nangbu isa oina phangmi jabadi ipai de laibuk fabani
이복토기 이사나 트라바수 이복토기 이사막니 하이는 간자리바니 악복바 나마나 파나때 하이는 낭나 가이동웅다 아이 고이부 아산 미라이나이 나 로 바라오고누고 아심 나마이바 또레나 마사니 파 마니다 하이람 마니슈 하이게 아도 하이람 레게 먹는 쌍크리 또렌 마실다 심나 소라위 가야하다 케나 크라보니 기행오니 하인 핵복 시사바 이사니 빨라잉암가 하이게다 막 타이가 보이는 타와이 쿠박다 합든 호나비르키바 이사니 빰마니 여시가 케메이다고 마시바 오이레 타이방 미오이바기 마칼 야미 아마가 가이다우 농다 마너리 하이바도 아쉬움나 아마이바 또렌 마실다 소라가 마굿 동부나 나뿔라가 아맘마마르 아두다 통갈 땀 숨증나 토크리 라잉암 마두디 마기 파몽 아두다 팜라가 마기 마마이도 라이마이 홍다 팜아두다 이행라가 아두막 라이디 파망 아두다 마기 와칼라시다 가리곰바 닝싱망싱나바 라이타풍 항다바 마수 amuk fauri mana ko nga sida tangam draba laksin mangam draba konjel ka yamas ngarang ngangbugum tawni mathana thamak khagasi khutum ta silaga mahag makhya sikla phamunga da style ga lairi masil da tapna sosumna soli ai ishada tawri basiba karina ai ishada ye liba 아슉 얌나 와바시 꼬까다바디 이사는 이롬동 본시야시 강우탁당 롬키바 마시네 화이디기 아파블람비얌 오이라가니 마두데이 가리다우바타이 이사는 이사 시자바타이 가르마 마운다 이쿠다시다 바바기 탕이야이 강카막 아들로트는 담리바도모도 부사떡라가 아이 북롯 아시 파우나 랭실라가 이사나 시자바 마시타나 뿜나 아잉바 아식바 북닝네 따바 하이비도 방라가니 아쉬운 마카시가 파몽어드기 북라운 하고리 아두 당나번 곱담 하그나 칼로리바 따오기 칼리바 시보 가리노 하이나 마탄나타수 앙아우바 몽금 칼리 아쉬운 라이링에 시락다 마기 까시다 마니야도 상이 아두가 마나우니빠 라잉옹기 마나카 함라리 이나 imana sak lo hewrabani sak saro silalo nang na handak marak tawrang libasi bakarino yung masida ay ayamani na hakina tayma ay koy nilay hay bagi lamang na wakal pong nga dos son taribra ay banungay tabagi mawang dangang masak pa amata kong libasi bakarino manina hayrak libawa dada wa ingangang ng layrak laba lay nga madaso nungay tabagi 미츠나드다 다랑 라이지 이하오니 아두가 마니다 다다 아두기다 막 낫자디 나나오 아이까리 슈타우디 다다 아무리 이타이만의 연마시를 라이라바다기 와칼 뽕잉아시 능아이 짜리바니 아둠나 하이비가노 다다 아이 와칼라시다 아이 ngamdaba 땀 ngamdaba 가리곰바 하이독방 ngamdaba 이텔라마디 로이나라가 라이리 마시부 가람나 퐁도 거다바노 아이브도 방라바나 나와 이니 강자드나 타옥시아바니 ngasidi isili na raw na kamamatada sakado haung na samin na rosi laglotada assume na manila ng mako ini lengon na sa kumadom na sak sa sangami imo nga sida wali basi amay ba tolen nga sai toki budi hausik pau hanjilakti mako miyam di sak sare tolen gidi samuk ka sagop tawar ka pachin uplaga tami tolen di asomda 통가라 somdagi thorak mahak tamya tel kolgi kunjila somda somtring na thorakli hangsi langbo oina ngehak to oirabasu kullashigi akoibada lairiba shitliba nungshit amadi karam mong karam apibamda lairibagi haibadu kangtok oina hangsi langbo oina toklibani kunjiladuda mahak makuladu tungbuna na mahak lepni kolgi kunjiladonda malya matiati asiba haksang oina mahak na tarakibada sauna kum oina kutaduna lairiba famaduda amukshi masilduda so asumna sori 마왕이 마탐다 담야 텔 콜기 군질라시다 사우나 뚝리야마 라이람비 하이베다 나웅나묵 아이네 따크리바 마람 오이네 꽁꽃 오이네 라이리바 꼬마시나 뚝리야도 아무 나홍나 라이레카더리 콜라시기 아코이버기 비밤 싱아시 딱나 홍라키드라 마왕이 마탐기 담야 텔 콜기 피와마도
ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥ ꯁꯪꯒꯨ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯝꯂꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯤꯡꯖꯔꯒꯦ ꯇꯥꯡꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯛꯂꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯂꯥꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯁꯦꯛꯂꯥ ꯁꯪꯒꯨ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯖꯅ ꯈꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯃꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯅꯦꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯇꯨꯐꯥꯡ ꯈꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯜꯍꯧꯔꯒ ꯅꯧꯅ ꯃꯁꯥꯃꯨꯛ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯒ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯁꯛꯂꯣꯠꯄ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯂꯛꯇꯁꯨ ꯏꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯊꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯁꯃꯨꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤ ꯃꯤꯊꯤꯕꯪ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣꯏ ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯍꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯕꯤꯗ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯁꯥꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯕꯤꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯗꯅ ꯃꯤꯊꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯈꯜ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟ ꯇꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯅꯤ ꯑꯊꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯖꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯈꯔ ꯍꯨꯞꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯩꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯤꯕ ꯁꯪꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯒꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯒ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯤꯛꯈꯨꯜ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯧꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ
ताइबंग मिओय खुंजा कनासु खंगनदबिदा आइना लोटना तुमिना थाखिबनि पौथामयेदो सोथेगा महाका थेंगनजरबदि कयादा फाना सेल कोइसिन मानना लोइनरक्लबदि फारगदबा खंद्रेदा ngami haira pangtau matau siya wa matang natini asum mak nungsung janarga wakal mon khalagari asum nam namidang ngorang ni matam da tamya thil khullo na thadokun lakia pauthamai haujiki yaurari sothena lai kriba singmai du ka khalai sangma sam lai ri bu ore sanga du ki manungda mairam khak thali bu ore mak asam lambi tolen takpirak pati ki khangmani yauraba kanda manau sothi adu sanga du kim pala dom digi kautukli sothe inau sothe nang lairabadi amuk se thoglauni nangi ta da pau thamai ni lakli base phana kana kawita ri imung adu isi sikai tomli taru yadudi singmaya sigi nakal singmaya shom amuwa mit na laksin uwa ngamdraba musin mu fattabagi malem taibang pala du lairi bani phana kana kawita ri sanga du yemang kari lairi bagi hayan sangwak pakanda taru yadu isi sikai tomgal chothe de laiba udi amu hulaun hantori mang sangdugi hantor kolam musin mu na wangchang wang sothe do sangadu gi mapal lep ga lairam madu uda kangpe kang pautha mai do magi sothe na haina kangludrabani sothe gi sawung mata ihong kong labani musin mu na makla ge isang sangadra mu ba kudai do na laiting biri makya do na sangtrong sang aduga ta da pautha mai ai sothe ni Karigano na hakna, mo sitam na lagliba, na ay kuta sirage hairabra. Ay ginakta lakiba, miyoya matay na ing natakiri. Nang sunga sira ay halagadabani, asi hairiga kang na kaknokli. Pauthamay, bakaliba takaliba do pata siraga, nang iriyan na tapang hairaglami. Iba mo sote, nang momok tangay ko, wariya mata iriyan na hanasini isilinaw. Nang tada pauthamay ibo kang drabara. Nangira mag ay mamangi matam na kari fatabasin kiba laibagini. Nangira magta kanja kiba ay ni. Kari gano na hang na ay ba adukta tiri ba di. Inaw sote, nang buwa mukta taptagaw. Sote na. Ay kangi. Naklautu na doon na. Ay bulong nam lang at huna bagida magta. Laki ba ni hay ba to ay kangi. Hayo taragi. Nangi aroy mamikup yorom dahi sida. Nang na aingon da haining ba haining liba kangning liba pum na mag hairo pauk thamai na inaw suthe nang inong mo tawa sidi ay di ngakpan kamting kredana mamangi matam da mingam jada ba fatwa wakal kanda ba miyam gida makhan kiba na hak na ngasi tawron liba sibukari hairi gitaro ay su umanglen kulla do butadok lam laga tamya thil kul da la kibani ada bu kul yorok laba kanda oira me pyo nang na silam liba orang pum na magtudi pum na mang le na inaw nang bo ngayam bagi minung siyeng bida na inaw nang na tangzil liba kung pamasi masida di amuk di handok biudo nang na tahuri ba sibo masibo tahoy da ba tabak ni inaw nang itada pau thamay na kaidong nang imang tak na bat nang da long nam lang thak ki basulay thak su thak loy ay ba ta sabiyo maduga tabi so thena pau thamay mangak sam do pai wang na thangkali pau thamay makong pitring kawi asum na tawring sekta mapasa na kibana taruya da sun mit kaya ni sup na maktum na lay gibda au si khak da mi kap thurk nami puklaw na hawal laga mapala dom da makola matay na tolok pani maki mapuro ba so thena haiba khangli kana gumo wang na thangkali ba do mapuro ba mang kan na haijab de kap law to ba de pau thamay do lay mai ta thadari aduga so thena tarui nangi karing na thawlay ay na tawri ba thabak ta ay man pirakano masiri ay ithawni nang nagput thizin ngay laiti nang gidamang ay na kari mataw alandana ning thawi loy nabi lay marenbi amo ay na thamlagani taibang malem policy de lay ba pum namang ay na khudum sangalamani masilak yung mitibong mitambal pau thamay hay basi halagi taruy na sensilaga taso ti amuk tangay biko taso ti lakli basi nang sumabang yung matamdak ang libado ni tada pau thamay ni hay bado amuk sa taptabi ko mahak ikiyan dyan mafumasidagi halanbi ko mahak po hatbigano mahak itaway di kanbiyo so tina pari tada pau thamay nang na haining liba
ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯪ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯍꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯣꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯃꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣ ꯀꯥꯡꯀꯣꯛ ꯀꯥꯡꯀꯣꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯛ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯐꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯇꯔꯨꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯩꯉꯝꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯏꯊꯤꯌꯜꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯏꯊꯤꯌꯜ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯩꯉꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯉꯝ ꯏꯄꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯁꯣꯊꯤꯗ ꯆꯪ ꯇꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯊꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯁꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯁꯝꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯉꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯕ ꯅꯁꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯁꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯨꯡꯁꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯂꯝꯕ ꯄꯥꯏꯊꯤꯌꯜꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯈꯦꯡ ꯅꯥꯏꯃꯨ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗ
ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯦꯛꯁꯦꯜ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯆꯤꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯣꯡ ꯁꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯋꯜꯂꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯔꯣꯏ ꯑꯈꯝ ꯅꯥꯏꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯦꯠ ꯈꯔ ꯁꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯣꯊꯤꯒꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯅꯤꯂꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯃꯣꯡ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯩ ꯆꯪꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯝꯅ ꯁꯃꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯐꯗꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯪꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯀꯣꯛ ꯀꯨꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯇꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞꯅꯤ ꯀꯥꯎꯐꯗꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯩꯔꯒ ꯁꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯈꯥꯗꯣ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯅ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯈꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯇꯥꯗꯩꯗ ꯈꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯡꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯎꯉꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟꯗ ꯎꯛꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯕꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯣꯏ ꯃꯍꯨꯝ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯂꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯁꯤꯛꯂꯒ ꯁꯣꯊꯦꯗ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯁꯣꯊꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯡ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯔꯣꯏ ꯑꯈꯝ ꯅꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯟꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯛꯂꯥꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯕ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯨ ꯊꯥꯕꯗ ꯆꯣꯊꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯂꯪꯂꯨꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟ ꯆꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯕꯅꯤ ꯀꯟꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯣꯊꯦꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯜꯂꯤ
ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯄꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯝ ꯂꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨ ꯇꯨꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯇꯨꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯀ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯄꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯛꯀ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯃꯥꯡꯒꯗꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯊꯨꯏꯗꯨꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯉꯪꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯪꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯦ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯄꯣꯛꯀꯅ ꯐꯨꯗꯔꯝꯂꯒ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯐꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯞꯇꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯣꯡ ꯈꯌꯥ ꯈꯥꯗ ꯇꯨꯔꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯩꯊꯪ ꯏꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯡ ꯅꯣꯛꯏ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅ ꯁꯣꯊꯦ ꯅꯪꯗꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ tung mangdagi tharaklega amai ba tolen sibu wang saur hingsabagi sakam olab lai pai khoyum lagi khubang yai du phakri amai ba tolen manung du dan athok na bagi dama khotna bani lai pai ba khoyum lai du amai ba tolen gi masadu bu lai tum lakna langbu sina pai silga lai mai tu dam law thadam ne lakna langni amai ba tolen malen lai ngai pana na masadu puthabada yak tangi tarang sali thangam mikol da paikhalakami adu wang sound hingsabagi mo to olablai pai ba khoyum la adu kanna mayok nai lai thong na ba masani pa lai ngamasibu kanna ba hotnabani adu maki pangal gi wang ma da lai khri masani pa lai ngam adu mak so thinga fi amu bodu ne yom laga do pura ga set kri amai ba to wana sang na khangawi mahang phana kallabasu mahang phana lai basu wang sarwa hingsabagi mo to ola pangan bagi masani pa khoyum lai sigi samayung yabada mak tanop pa haibid oirami amai ba tolen saurangna maki laijabi thadna khoyum la siga kanna mayok nari matama sida khangawna jot ki timen tama kak langul abi hingsabagi masak mong lawraba lai pai ba khoyum la dugi mangsang tangdam maduda jot ki timen ta da langmak padna lengsin khri nya tang saina khol du khang lag lairinge amai ba tolena do nan thorakli aduga maikay adom di pai thoraklami mitne ko da wang saurba hingsaba do siangmang mangkhri nungsit lakta tingkri atai kana oiramdre hanglaba timen ta yot ki timen ta langul khibado amai ba tolengi masani pa mani oirami mani hai singbagi matik meyani yomlabani masa sida aitingi mari lainaba matik meya amate yaug sabanati maki laisaba pangal thongna puthoklaga sapu kan aroi bi thadan lakhiba yot ki timen ta dana wang saur hingsabadu ngaksang tangda madu de yung khibada saina khol phangladuni lai pai ba khoyum lai du mitna kopada mang khibani amai ba tore masani pa mani ba uda arau sami
มาคอยนี่ปันทับดาวน์ตามยาเทลครูไม่เคยปังลำอามาอยู่ตัวเล่นเดลไลงำเดรมมาสันนิปาไลงำกันบัสนะบกิตามักตะขดนารีมันนี่นะป้าบ้าอามุกจะตับทับิข้าป้าวันนี้สิลิบทับกระโดดตาสินไปยาเลยไอ้กินเอาไลงำโซที่มหักเนี่ยลักษณะบังงำลอยอินเอามหักเนี่ยต้องเอาไว้นะต้องโซที่มหักบุคลามละกะมาฟังมาสิทธิ์ฮัลกันไอ้กิท่าจับนี่อามุกตั้งไอ้บิโกป้าบ้าน่าสายยังใช้ลังคีบัติเมนตาดอมาบางยังมาตำนะมาบางยังมาตำนะป้าบันไอ้งอนดาสินาบิคีบะคุณไล่รวยสิงห์ทำคีบะมาดูติเมนตาดนี่น่าสายอะไรจะมีปังกลพุทธละกะไอ้อะไรพุทธละกะลังคีบะนี่อินาอุไลงมกิดามาการิสุขันบิกันอินาอุนงมกะมุงลากันนี่ป้าบ้าอามาอีกตัวเลยนะอีบงมันนี่นั่งนาดีไอ้อีเตียงดีปังมันงมดาลีบิโตอีป้าขังนั่งนักขังรีบามไลนี่ขยุมไลปุ่มนมักีตงานบามาฮักีลังโอลังได้ฟัตตะบกิลังโอลังได้ไลหายไปสินั่งนักขังกระดับนี่อาดูบุคลสิบุโกลิบขยุมไลฟัตตะบลังโอลังได้ดอมาติกมีอาชุนียาวรีมาดูมักีมาสากีฟีทองบุคลได้ดอโซเทียมักตะสินักขีบนี่อิสานิปาไลงมุกโซทีกับป้าบัดดีอิสานิปาไลงเฮาสิโนนัทกละกันนี่อาดูบุไอกิมังดีโซเทียมักเลียปังงำลอยมากเอาคนนี้ต้องตุ้งแล้วก็เสียนหกสิอีปาดาปัมบายามาตะไลตรีไอ้การีตาวดามันขังรีชานิปัลไลงำทว่าอีขบักตาฮับตุนกันบัสลุบัสินัตนาการีปัมบายแพ็กเกตกันดามันหายไปตุขังรีลุสิทาริกทาดิสุไลงำพาร์กปูกี้หายไปตุโอ้คงกิกับนารีคุณจ้าสิงห์ดีมายุมดกิเห็นตุกนาดราบันีมันนี่นะป้าบ้าngahek lay rabadi kungi kunjamya wa laung rak lagani yom masjid tiler gani atu baba ai di kunjamya masjid khangan ba pamri amuk ta khan thabiu baba laingambo mi phatta sothi phatta bagi matik mi ai suna tilar mak na phai hai na pau ta khrabadi kunjamya mahai mai kullasi thadok laga sanage hai bi soidna hai lagani masi thokna ba babaป้ามันปั๊มไปยังมันจะได้สินเดียวมาคุยไม่ที่ว่าปีบางงำก็ได้ปฏิป้ามันหักขัดนี่ปุ่มน้ำมันตะกี้ปุ่งถอยว่าคุยมันไล่พวกนี่หายกันมียามมันสนที่ป้ามันหักนี่ป้ามันหักนั่งงำลอยแต่ว่าการีไล่ดีบ้างน้ำมังละตาดีว่าอาชีพคุยมันไล่บ่ไม่ที่ว่าปีแล้วมีรำเล่นแต่ละปังงำมาสิป้ามันหักขัดนี่ฮะดูคุณมาติกไม่อาชูนติลว่าอาชีพคุยมันไล่บ่ไม่ที่ว่าปีบังงำเลยก็ว่าชูนแต่ว่ามาคุยก็มันที่ป้ามันการีสามมายงยาบังงำเลยมาสิมันน่าเสียงอนเดหายบิวดูอามาอยู่ตัวเล่นโซ่สังหอนทะเลก็อาชีพก็ว่าขยมไล่ไอ้เนี่ยไม่ที่ว่าปีบังงำคิดดูดิไอ้ชาดาไอ้ตรงนั้นมาพวกหลังว่ามันเต็นสินนะมาติดมีไอ้อันนี้สุนียาวระบายงำคิดนี่อาเดี๋ยวปังเงินไม่กี่มาสักขยมไล่ไปบสิมาสิริขยมไล่อักตัวไอ้ละมันไล่คิดนะว่าสิ่งเสียบท่าคิดนะไอ้เนี่ยลักษณะงำดูนี่มากูไม่ที่ว่าปีระบายปุ่มนะมันไอ้เนี่ยงำละกันนี่มากูไม่ที่ว่าปีบ้าหายบสิชุดนั่นตั้งยี่ปั๊มใบยันนี่ขัดเลยอามันน่ะมากี้เลี้ยงเอาเรื่องมิตรนามารียาดูมาดูกอดทอกบ้าอาดูก็อามันน่ะมากี้โคโลยมิงเลนดูขังบ้าอันนี้ยาสินัตนาตัวปั๊มใบยามาตะไลทีมากี้มิตรนามารีกอดทอกบ้าใครบสิไอ้เนี่ยกายาคนนั้นบสิงำดันตัวอีไอ้เนี่ยมากี้มิตรนาเลี้ยงเอาเรื่องมารียาดูด้ามิตรยังตำโลมิตรจานรูปกันด้าไอ้กิสหาสิตรังมารังพัทรบขยมลายแต่ยังปาลดูสิ่งชินมกุมอิสาดเผาอีอันนั้นกุยเนี่ยมิจฉานะบสิงำดีคาริตาวก็ดับนุขังดีไงก็เล่านังกีป้าบการุงอีมันนักแต่สังสีมาครามิพิมเดลัยบกิหายไปดูหานี่ยังสีพระปรับสังอีการุงก็มาสถานะเล่นขัดหาวดปฏิงำเลยหาวดปะคาระขังงำเลยกับพักลางก็ดูแต่งารกับพัมกะเลยมาสิลาดูแต่ว่างางปฏิพายไล่ไปบักขยมไล่อากันไล่สับหัวตัวนั้นทาคีบตัวนั้นมักทรังเสลีบันีอามาอีบัตัวเลยนะอีท้าวการองนั่นสานี่ป้าไล่งำไอ้กิขุดตะกี้มีพัดตะบัสโซเทนะพาตัวนั้นปูตัวนั้นสักทีเขาสิการีท้าวก็ดับน้องอีท้าวน่าสามปังกลเสียลักนะกติไล่ตระบันท้าวไอ้สามเต็งปังบิโรการองมาสิละสิดาหายดิหายนิงลับนี่มักงำจะไปหาตัวนั้นหายรักลีไล่ไปบักขยมไล่ดูบิโคโลยมิงเลนะดูมาหังนะหายรีบดูอามาอีบัตัวเลยลักษณะบุคคลไหนอะดูบุการีหายรีบดูหายดูขังมังงำลำดีการีก็มาการองอาศินะแต่บางมีโรมาปุ่งพานังงังมังงำลับกันดาไล่ไปบุคคลไล่สิโคโลยมิงเลนะสิอามาอีบัตัวเลยเนี่ยหายลับกันดา
ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯊꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯊꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯈꯩ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯔꯤ